Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bapak, Ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, jamaah subuh yang berbahagia, puji dan syukur sama kita ucapkan kepada Allah, sampai pagi kini kita masih diberi nikmat sehingga kita bisa untuk hadir melaksanakan salat berjamaah dan insya Allah untuk mendengarkan tausiah pada pagi hari kini. Salawat dan salam kita doakan kepada Allah, semoga disampaikan buat junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Terima kasih kepada Al Ustaz Doktorandus Haji Abdul Latif yang telah hadir bersama kita pada pagi ko, dan ada usulan dari kepada kita bersama yang punyoi HP atau medsos. Setiap ada informasi, bagi tahu kawan awak. Mudah-mudahan dengan awak bagi tahu tu banyak jamaah awak. Sebab setiap pengajian atau khutbah Jumat ditampilkan di media sosial, sia khatib kini. Mungkin Bapak Ibu, untuk hari kini, khatib Jumat adalah Al Ustaz Haji Ajisman LC dari Padang Panjang. Itu untuk hari kini. Marilah kita awali khutbah, pengajian kita dengan baca Bismillahirrahmanirrahim. Kepada Al Ustaz, waktu dan tempat kita persilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. يا حي يا قيوم، برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله، ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم آت نفسي تقواها وزكها، أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم مصرف القلوب، صرف قلوبنا على طاعتك. آمين يا رب العالمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. صدق الله العظيم. Aku berlindung dengan Allah dari godaan syaitan yang terkutuk, dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan orang-orang yang menyerahkan sedekah mereka, dan hati mereka diliputi dengan perasaan takut, bahwa sesungguhnya mereka akan kembali kepada Allah. Mereka itu adalah orang yang bersegera di dalam melakukan kebaikan-kebaikan, dan mereka memperoleh kebaikan-kebaikannya. Maha benar Allah dengan segala firman-Nya. Surat Al-Mu'minun, surat 23, ayat 60 dan 61. Kaum muslimin, kaum muslimat, angku-angku, para alim ulama, niniak mamak cadiak pandai, bundo kanduang, para pemuda-pemudi, sidang jemaah subuh, para hamba Allah, mudah-mudahan kita selalu berada dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari kembali kita mengucapkan rasa puji beserta syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena alhamdulillah, Allah kembali melimpahkan rahmat, nikmat, kurnia yang tiada terhingga kepada kita. Kadangkala nikmat yang Allah berikan itu begitu besar, tetapi kita anggap nikmat itu biasa saja. Nikmat itu luar biasa, tetapi menjadi kecil di mata kita. Inilah yang paling kita takutkan. Karena Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan salat beliau yang panjang, sujud yang lama, rukuk yang lama, dengan bacaan-bacaan yang sangat panjang, tetapi beliau masih tetap khawatir, masih tetap cemas. Ketika ditanya oleh Bunda Aisyah, "Ya Rasulullah, kenapa engkau menangis? Apalagi yang engkau khawatirkan?" Maka Rasulullah yang sudah dijamin surga, dijauhkan dari neraka, amal diterima, bila dosa diampuni, jawaban beliau sedikit saja, "Afala akuna abdan syakura." Aku takut sekiranya aku termasuk orang yang tidak pandai mensyukuri nikmat Allah. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, dengan pertolongan Allah, nikmat dan kurnia itu mampu kita pergunakan hendaknya kepada jalan yang diridhoi oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Salawat beriring salam kepada arwah junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Beliau juga menegaskan kepada Umar bin Khattab, apa kata beliau, "Bagaimana keadaan engkau di dalam mencintaiku, Umar?" Maka Umar menjawab, "Ya Rasul, aku sangat mencintai engkau setelah aku mencintai diriku sendiri." Kata Rasulullah, "Imanmu belum sempurna." Bagaimana supaya iman sempurna, ya Rasul? Setelah engkau mencintai Allah, maka manusia yang pantas untuk engkau cintai itu adalah diriku, kata Rasulullah. Baru sempurna imanmu. Baiklah, ya Rasul, aku mencintai engkau, ya Rasul, setelah mencintai Allah. Maka kata Rasul, baru sempurna imanmu. Mudah-mudahan ibu-ibu, bapak-bapak, kita juga termasuk bahagian pengikut dan umat beliau yang setia, yang terus mempelajari Islam, memahami Islam, menghayati dan mengamalkan Islam hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Ibu dan bapak, para hamba Allah, sidang jemaah subuh yang kita muliakan, pada pagi hari ini kita sama-sama berusaha untuk memahami, menghayati firman Allah yang terdapat dalam surah Al-Mu'minun, surat 23 ayat 60 dan 61. Bunda Aisyah bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Karena di dalam ayat ini ada kata-kata, "Wa qulubuhum wajilah." Hati mereka diliputi dengan perasaan takut. Kata Bunda Aisyah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Apakah mereka ini orang yang suka berbuat dosa? Apakah mereka orang-orang yang jahat?" Kata Rasulullah, "Bukan. Mereka adalah orang-orang yang soleh, mereka orang yang segera dalam melakukan kebaikan. Lalu apa yang menyebabkan mereka itu diliputi dengan perasaan takut?" Maka Rasulullah menjawab, "Yang menyebabkan mereka takut adalah bila seandainya amal ibadah yang mereka lakukan, amal ibadah yang mereka perbuat tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Inilah yang mereka takutkan. Karena kita di dunia ini kan sebentar saja, ibu-ibu, bapak-bapak. Sittina wa sab'in. 60 dan 70 tahun saja. Sangat singkat. Lalu kita ke dunia ini, satu tujuan kita. Sekalipun profesi kita berbeda-beda. Ado yang manggaleh, ado yang jadi pagawai negeri, ado urang swasta, ado petani, macam-macam profesi awak. Tapi nan jaleh, kateh dunia ko, kito punyo misi satu saja. Apo misi awak kateh dunia? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tidaklah Kuciptakan jin dan manusia, melainkan untuk mengabdi kepada-Ku, kata Allah. Untuk menyembah Allah, mengakui yang betul-betul kita sembah itu hanya Allah. Nah, selama 60 dan 70 tahun itulah orang sibuk. Kok lai ado ilmu, kok lai ado pahamnyo, beramal, beramal, dan beramal. Namun, ibu-ibu, bapak-bapak, setelah beramal dan beribadah itu, ada yang lebih penting lagi. Apa yang lebih penting? Nah, itulah yang kita baca setiap pagi. Tiga doa yang dibaca oleh Rasulullah selesai salat subuh. "Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a, wa rizqan thayyiba, wa amalan mutaqabbala." Ya Allah, sungguhnya aku mohon pada-Mu ilmu yang memberi manfaat. Jadi, awak minta ka Allah, ndak ilmu yang banyak, ilmu yang memberi manfaat, ilmu yang membuat kita semakin dekat kepada Allah, ilmu yang membuat kita takut kepada Allah, ilmu yang membuat kita harap kepada Allah, ilmu yang membuat kita untuk mencintai dan dicintai oleh Allah. Ilmu yang mangarati awak a sabananyo dunia ko. Ilmu yang paham awak apo pulo kampuang akhirat itu. Ha, jadi, katiko awak lah ado ilmu yang bermanfaat ko, ibu-ibu, bapak-bapak, menjalani kehidupan di dunia ini, ya, penuh dengan ketenangan. Ha, malalui iduik dunia ko, Pak, kalau jo ilmu yang mandakekkan diri kepada Allah, berbagai macam ujian dan cobaan yang Allah berikan, aman. Alhamdulillah, pagi ini ibu-ibu, bapak-bapak semuanya sehat. Mudah-mudahan sehat lahir dan batin. Sementara ada saudara kita, sudah 12 tahun lebih kurang, tabujua sajo di tampek tidua. Tu, Pak. Dek kaki ko ndak bisa di jalan, bajalan lai, lah mangetek se kaki tu. Tetapi ketika suaminya diberikan oleh Allah ilmu, paham, nampak dari wajahnya ibu-ibu, bapak-bapak, ndak gelisah. Ah, kalau apak-apak ndak punyo ilmu agamo, ndak paham agamo, Pak, tu nyo cari nan baru lai. Ya, Pak? Tapi karano baliau paham, baliau mangarati, Allah sedang memberikan kunci surga. "Masuklah kamu ke dalam surga bima sabartum." Karena kesabaran. 12 tahun, Bu. Jadi bersyukurlah kita kepada Allah masih diberi kesehatan. Karena banyak di antara saudara-saudara kita, satu saja yang diambil, kesehatan, ya. Ah, taraso maha rago sehat. Maka ibu-ibu dan bapak, ilmu yang bermanfaat inilah yang selalu kita minta kepada Allah. Ndak ilmu yang banyak. Kini banyak urang maraso ilmunyo banyak. Nyo lah tamat S1, lah tamat S2, lah S3, lah doktor, lah profesor. Bangganyo dengan identitas dunia. Tapi banyak awak caliak lah jadi doktor, tapi ndak takuik ka Allah doh. Lah jadi profesor, ndak takuik ka Allah doh. Iko yang masalahnyo, Pak. Akhirnyo, rancak juo model sekolah urang gaek awak sisuak, urang gaek awak SR sajo. Sekolah rakyat sajo. Tapi takut kepada Allah. Untuk berbuat dosa tu takut pada Allah. Nah, maka ketika orang sudah paham, ibu-ibu dan bapak, dengan masalah agama, dia ndak sibuk dengan hanya beramal, beramal, beramal dan beribadah saja. Ndak sibuk je itu saja doh. Ruponyo ado yang lebih penting daripada itu. Apa yang lebih penting daripada itu? Yang lebih penting dari itu, bagaimana menjaga amal soleh. Bagaimana menjaga amal ibadah. Karena awak, ibu-ibu, bapak, di dunia ini, ini perjalanannya singkat, kita akan melalui nanti perjalanan yang panjang. Perjalanan yang sangat dahsyat. Bekal ndak boleh kurang. Kalau lah tibo di situ, ndak bisa baliak. Perjalanan panjang, perjalanan dahsyat dan luar biasa. Bekal kita harus cukup. Maka nanti di hari akhirat, di dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim, kata Rasulullah, "Atadruna mal muflis?" Tahukah kamu siapa orang yang muflis? Bukan mukhlis. Kalau mukhlis rancak, orang yang ikhlas. Tapi muflis. Muflis itu orang yang jatuh bangkrut dalam beramal dan beribadah. Dia salat, dia puasa, dia berzakat, bahkan dia menunaikan ibadah haji, salat tahajud, sedekahnya luar biasa, bacaan Al-Qurannyo tamat. Tetapi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, orang ini di hari akhirat nanti menjadi orang yang muflis, jatuh bangkrut dalam beramal dan beribadah. Amal ibadahnya dia bagi-bagi nanti kepada orang lain. Ibadah salatnya ke si B, ibadah zakatnya ke si C, ibadah puasanya kepada si Z. Seluruh ibadah-ibadahnya dibagi-bagi kepada orang lain. Habislah amal ibadahnya, tingga doso. Ketika urusannya dengan orang lain belum selesai, maka ibu dan bapak, dosa-dosa yang ada pada orang lain itu dipindahkanlah kepada dirinya sesuai dengan kadar ukuran dosa yang dilakukannya. Sehingga amal solehnya habis, bertumpuk-tumpuklah dosa pada dirinya. Di ujung hadis kata Rasulullah, "Tsumma turiha finnar," dilemparkan dia ke dalam neraka. Nah, ini yang kita waspadai, ibu bapak. Mereka orang yang beramal ibadah, mereka orang yang beramal soleh, tapi berakhir di neraka. Apa penyebabnya? Kata Rasulullah, lima. Nah, inilah yang mesti kita pelihara, kita jaga. Jan sampai talakuan dek awak nan limo ko. Kalau takarajoan dek awak nan limo ko, saroman awak maisi embe bocor. Nah, lalu urang nampak dek urang nyo maisi embe bocor, tu disorang, "Pak, Pak, embe Apak bocor." Tapi nyo isi je taruih. Tu lalu ibu, "Eh, Pak, MB Apak bocor." Indak. Tu lalu lo cek lai. "MB Apak bocor." Satiok urang lalu ngecek MB bocor. Akhirnyo urang paham lai. Ruponyo ndak MB nan bocor doh. Nah. Ya, Pak? Ndak MB nan bocor ruponyo doh. Sia nan bocor? Urangnyo bana nan bocor. Ha. Lah jaleh MB bocor diisi jo, ha, kan ndak sehat. Ha, iko nan awak takuik, Bu. Awak manggalakan urang maisi MB bocor tu tadi. Awak baramal, baramal, baramal dan baribadah, tapi ruponyo ibu apak tampek untuak panampuang amal ibadah tu bocor. Apa yang membikin dia bocor? Nomor satu, kata Rasulullah, "Qad syatama hadza." Semasa hidupnya di dunia, amal ibadahnya yo banyak, tetapi tidak mampu menjaga lisan. Mencaci maki orang, menghina orang, berkata-kata yang menyakitkan orang. Kadang nyo manyakiti urang tu ndak surang doh, Pak. Apolagi dengan kondisi awak lah di akhir zaman kini. Urang lah barani-rani ndak manyakiti hanya satu orang, tapi banyak urang yang disakiti. Bahkan menyakiti Rasulullah, menyakiti Allah, menghina Rasul, menghina Allah, menghina Islam, menghina Al-Quran. Ah, kadang-kadang nan mangecek tu urang Islam lo tu, Pak. Baa caronyo nanti tu, Pak? Tu makonyo Rasulullah mangecek kapado Ibnu Mas'ud, "Wahai Ibnu Mas'ud, bacakanlah oleh engkau Al-Quran." "Ya Rasulullah, alangkah indahnya, alangkah mulianya engkau yang membaca Al-Quran, saya yang mendengarkan. Karena Al-Quran itu telah diwahyukan kepada engkau." Ah, kata Rasulullah, "Tidak, sekarang aku mendengarkan Al-Quran dari lisanmu." Maka dibacalah oleh Ibnu Mas'ud ini, ibu bapak, surat An-Nisa. Nah, dibaca surat An-Nisa. Ayat 1, ayat 2, ayat 3, ayat 4, 5, 6, 7, sampailah kepada ayat yang ke-41. Sampai pada ayat yang ke-41, Rasulullah berkata kepada Ibnu Mas'ud, "Cukup sampai di sana." Maka ditutuplah bacaan oleh Ibnu Mas'ud. Ayat itu terdapat dalam surah An-Nisa ayat 41, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bisyahid, wa ji'na bika ala haula'i syahida." Maka bagaimanakah nanti keadaan orang yang kafir, orang yang zalim, yang engkar kepada Allah? Ya, bila Kami datangkan dari setiap umat itu seorang saksi, dan Kami datangkan engkau, wahai Muhammad, menjadi saksi untuk mereka. Salasai Nabi mambaco ayat ko, ibu bapak, ya, apo, Ibnu Mas'ud mambaca ayat ini, Ibnu Mas'ud menoleh melihat kepada Rasulullah. Ruponyo dicaliak Nabi lah manangih. Lah manangih Nabi. "Ada apa, ya Rasul? Kenapa engkau menangis?" Apa kata Rasulullah kepada Ibnu Mas'ud? "Wahai Ibnu Mas'ud, ayat yang engkau bacakan terakhir tadi, itu adalah tentang diriku dan umatku." Jadi Nabi ko rusuahnyo, camehnyo mancaliak awak nanti keadaan umat di, ya, di kampuang akhirat. Tu makonyo dalam hadis yang sahih lain, kecek Nabi, "Ketika kalian tahu apa yang kulihat, apa yang kuketahui, kalian pasti akan banyak menangis dibandingkan tertawanya." Apa yang menyebabkan engkau menangis? Banyak, kecek Nabi. Di antaronyo Nabi apa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu diizinkan oleh Allah mendengarkan orang disiksa di dalam kubur. Tu tarang ari Nabi. Awak ndak doh. Syukur tu, Pak. Kalau awak tarang urang diazab di kubur, ah, mungkin bisa stres, bahkan bisa gila. Mati mandangakannyo. Ah, kan Nabi dipadangakan siksa kubur. Kan Nabi dipacaliakkan Ya, sehingga kata Rasulullah, "Raaitul jannata wan nar." Telah diperlihatkan kepadaku tentang bagaimana surga dan bagaimana neraka. Nah, itu istimewanya Nabi. Yo, Nabi itu orang biasa, tapi beliau adalah manusia yang istimewa. Samo jo awak, tapi istimewa. Maka ibu-ibu, apak-apak, nanti di hari akhirat, ya, orang-orang yang kafir, orang-orang yang zalim, ndak bisa lari kama-kama lai, Pak. Ndak punyo hujah, ndak punyo dalil, ndak mempunyai alasan lagi. Karano nan manjadi saksi Nabi Muhammad. Nan indak pernah baduto. Ha, jadi Nabi ko lah nampak gambaran-gambaran umat-umat ko, ibu-ibu, apak-apak, banyak di antaro umat ko dibaok ka sarugo, diantarkan ka neraka, diangkuik, diajak, dihimbau ka sarugo, tapi umaik ko banyak juo nan maampia-ampia untuak pai ka narako. Nauzubillah. Nah, itulah salah satu di antaranya kecek Nabi, tando sayangnyo Nabi ka awak. Ah, sayang Nabi ka awak. Jagolah lidah. Qad syatama hadza. Ibu ko amal ibadahnya luar biasa, ya Rasul. Salat malamnya, sedekahnya, puasanya, luar biasa. Tapi ibu ini lidahnya tajam kepada saudaranya, tetangganya. Narako, kecek Nabi. Tapi ada pula amal ibadahnya biasa saja, tapi dia mampu menjaga lisannya. Kata Rasulullah, tempatnya di surga. Nah, jadi ko nan disampaikan di Nabi ko, ibu-ibu, apak, iko ndak amal ibadah mahdoh lai. Iko lah aplikasi dari amal lai, lah praktek dari amal. A gunonyo awak solat tahajud, tapi awak manyakiti urang juo? A gunonyo awak puaso Senin Kamis, awak manyakiti urang juo, awak manghina urang juo, awak mangato-ngatoi urang? A gunonyo tamaik satiok ari Jumaik ko, ha, Al-Quran sakali sapakan tamaik, tapi lidah tajam juo? Berarti ada yang konslet. Orang beramal dan beribadah itu kalau terjadi juo sebab ado yang konslet. Bahaso kampuang di siko, something wrong. Ha. Ado sesuatu yang keliru tu. Ha, have any mistakes? Ha, ado nan keliru. Ado nan indak batua. Tu ibu-ibu, apak-apak. Awak mambaco Al-Quran, Al-Quran ni wahyu Allah, bagus semuanya. Eh, tibo mangecek jo urang tajam. Ha, ado nan konslet tu. Di siko ko ndak ado Allah manyingguang-nyingguang mano, cuma Allah nan jaleh sajo mambagi isi dunia ko tigo. Makonyo awak jan heran awak, Pak. Ah, nan tajadi kini jan heran awak. 15 abaik nan silam lah dikecekan dek Allah. Isi bumi ko tigo tipe manusia, cek Allah. Partamo urang beriman bertakwa, kaduo urang kapia, katigo urang munapiak. Ah, kama awak ka masuak? Ah, batanyo sajolah ka diri awak. Kan jadi urang beriman dan bertakwa, ah, iyo manjadi umat Nabi Muhammad, batamu nanti dalam sarugo dengan baliau. Amin. Ya Rabbal. Oh, ka manjadi urang kapia, ah, iyo bueklah bakandak ati awak di ateh dunia ko. Wa dzarni wal mukadzibina ulin na'mati wa mahilhum qalila. Biakanlah dulu, kecek Allah. Nyo sadang mampalanggaan. Nyo sadang mampalanggaan pangkeknyo, bialah dulu. Agiahnyo wakatu dulu. Kacak langan bak langan, kacak batiah bak batiah, batali bisa diirik, batampuak bisa dijinjiang. Inyo nan mantuan sagalonyo, bialah dulu, kecek Allah. Indak, lapehanlah dulu. Itulah Allah mangecek tu, Pak. Pi sabantanyo. Baralah lamonyo dunia ko. Awak di ateh dunia mah laki mati nyo ko. Kalau lah mati, ya lai, Pak, ilang pangkek tu. Ndak ado lai doh, Pak. Tu lai datang urang karando di suduik tu, Pak. Salasai salat zuhur atau salasai salat asar, ah, kecek urang lai, Pak, kecek pangurus masjid, kecek imam. Ah, baoklah janazah baliau ka mungko lai. Ndak ado basabuik, baoklah janazah doktor ka mungko lai. Ndak ado dibaco urang lai. Baoklah janazah direktur, ndak ado dibaco urang lai. Baoklah janazah, ya, presiden direktur, ndak ado lai doh, Pak. Angkuiklah mayiknyo ka mungko lai. Itu cek urang, abih dunia ko. Ah, nan kapalanggak-langgak nah. Manusia ko sarang ciik ko mah. Indak, mato baciik, talingo baciik, iduang baciik, kuku baciik, paruik. Ako jo muncuang-muncuang baciik yang kadang. Jadi, ibu-ibu, bapak, anak palanggaan. Mujua ndak dipacaliakan so ciik ko ka urang. Kalau dipacaliakan awak ko sarang ciik ko, lari urang ko mah. Naiak ka ateh urang ndak buliah, naiak ka ateh oto. Masuak ka rumah, ditutuik rumah awak. Atu indak jo tahu diri awak tu. Jadi sadar awak jo diri awak, Pak, Bu. Ndak ado ciek alahnyo awak tu. Barangkek dari rumah tadi, pai awak ka musajik, awal sajo awak baco, "Bismillahi tawakkaltu alallahi, la haula wala quwata illa billah." Ah, la haula wala quwata illa billah. Indak ado dayo awak ko doh. Ibu-ibu bisa duduak sarumahan ko bukan dek ibu hebat, bukan apak hebat ko. Bara urang nan sadonyo talok mangkek 100 kilo, 150 kilo, masuak rumah sakik stroke, mangkek sendok so ndak talok lai doh. Mangkek jarinyo so ndak talok doh, Pak. Mangecek teloh, patah lidah tu. Dicabuik dek Allah kekuatan, saratiak dek Allah. Makonyo jan sombong-sombong, jan ongeh-ongeh awak. Lah dimaduan iduang tu ka bawah dek Allah, jan yang ka ateh. Kan lai madok ka bawah iduang ibu ndak? Iduang apak lai madok ka bawah? Ha, jan dimadok jo ka ateh tu. Kok dimadok jo ka ateh tu? Ha, cingangah awak namo tu. Makonyo urang ongeh, urang takabua, sombong ko indak ka masuak sarugo tu, Pak. Indak ka masuak sarugo tu, Bu. Indak ka babaun doh. Allah sabuikan dalam surah Al-A'raf, ya kan? Sesungguhnyo urang yang mendustakan ayat Allah, urang nan kafir kepada Allah, wastakbaru anha, lalu mereka bersifat takbur, sombongnyo iduik di ateh dunia ko, dek pangkeknyo, dek aratonyo, dek ilmunyo, dek pangaruahnyo, dek iko, dek iko, dek itu. Ya, kata Allah, "La tufattahu lahum abwabus sama." Indak ka dibukak pintu langik baginyo tu. Pintu langik so ndak dibukakan ka inyo, ndak tarimo rohnyo di Allah, dicampakan ka tampeknyo, ka sijjin. Amal ibadahnyo ndak ditarimo di Allah. Nanti di kampuang akhirat kecek Allah, ya. Kata Allah, di kampuang akhirat, mereka tidak akan masuk ke dalam surga hatta yalijal jamalu fi samil khiyat, sahinggolah mungkin unto yang besar masuk ke dalam lobang penjahit. Ha, tando urang sombong ko apo? Duo. Satu, batarul haq, menolak kebenaran. Kaduo, ghamtun nas, menganggap enteng urang lain. Ha, ko urang sombong. Lai katuju bakawan jo urang sombong, Bu? Lai katuju, Pak? Tiok mangeceknyo maongeh sajo tadi, Pak. Maleh mandanga. Cak pai soal lai, Pak. Itulah. Ha, ndak ado urang nan sombong ko, ndak ado iduik nan salamaik tu. Ujuangnyo cilako. Karano sombong itu adalah, ya, di antaranyo sifat-sifatnyo Allah, namo-namo Allah. Ha, diambiaknyo, dipakainyo. Itu nomor satu, Ibu, Pak. Jadi, jago-jago lisan awak. Mangecek, terutama sekali kepada orang-orang terdekat dengan kita. Ha, sia nan paling dakek, kalau masih hidup ayah bunda kita, hati-hati mangecek dengan ayah bunda awak. Nah, mangecek jo ibu, mangecek jo ayah. "Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, wa bil walidaini ihsana." Setelah kito manyembah Allah, diperintah awak untuk berbakti kepada kedua orang tua. Sia so, Pak, oh lah manjadi urang bapangkek awak kini, Pak, nan ayah bunda tetap muliakan. Lah manjadi urang kayo gadang, Ibu, urang tua tetap muliakan. Tu makonyo anak-anak ko dibekali dengan ilmu agamo. Kalau anak-anak ko dibekali dengan ilmu agamo, bagaimanapun kondisi ayah bundanya ketika sudah tua, dia ridho menerimanya. Awak kalau lah gaek ko kan alah pikun ko, Pak. Kalau banyak nan pikun, ndak? Tu kalau urang tuo nah, urang tuo ko kan lah gaek kan? Kandaknyo banyak, Pak. Kadang dibalian kandak, tapi ni makannyo doh. Balian kandaknyo minumnyo doh. Ha, apalagi sempat, ya, orang tua kita sudah terbaring sakit. Ha, kalau anak-anaknyo ado ilmu agamo di dadonyo, Pak, ha, itu tersenyumnyo mancaliak. Ayah bundaku, ya, dari semenjak kecil, ya, sampai usia 5 tahun aku masih dimandikannya. Kalau duo kali sahari awak dimandian di ayah awak, di bunda awak, bara kali sabulan? Hah? Enam? Kalau satahun? Ha. 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun. Hari ini banyak anak-anak ketika bundanya meninggal, ketika ayahnya meninggal, dia tidak ikut memandikan ayah bundanya. Malang mandapek anak nan cando itu. Tapi ndak lo awak bisa salahan inyo doh. Awak ado juo salah. Karano anak awak ko pintar, cerdas, cadiak, juara umumnyo. Ha, dek pangaruah-pangaruah dunia lo, kama anak mamasuakan, Pak, ka pondok pesantren, kajadiannyo nanti. Astagfirullahalazim. Anak dimasuakan ka pondok pesantren, kajadiannyo nanti. Ko lah, Pak, Bu. Tapangaruah dek dunia. Padahal kini ibu-ibu, apak-apak, bara banyaknyo pajabat-pajabat nan rela, yo, anaknyo ko ibu lah manjadi urang santiang, tapi ayah bundanyo dicampaknyo, dianta ka panti jompo. Ah, batanyo partamo, lai ado tampek, nan kaduo, lai iduik jo lai. Sekitar 4 tahun nan lalu, lah maningga, yo, lah maningga urang gaeknyo. Itulah, Pak. Tapi kalau anak ko ado agamo, ndak mungkin nyo perlakukan seperti itu. Tapi kalau ndak ado bagamo nyo, apolagi lah sakik, nyo mangecek lunaknyo, pi tajam. Ah, lunaknyo. Raso-rasonyo mancaliak panderitaan ayah, mancaliak panderitaan bunda, lah ikhlas lo wak malapeh kapargian baliau. Ah, bagi kiro tu. Lai sanang talingo mandanga tu. Lai sanang talingo mandanga, Pak. Lah ikhlas lo wak malapeh kapargian baliau. Ah, makasuik ko yo? Ha? Ah, makasuik. Capeklah mati. Oh, susah kami. Kami urang sibuk. Ah, patuik ka kadai, ndak ka kadai. Patuik ka kantua, ndak kantua. Patuik ka sawah, ka ladang, ka tampek usaho, ndak bisa doh. Ah, capek se lah mati lai. Nah, tu ibu bapak. Pak Habibie manjalang baliau ka maninggalkan dunia yang fana. Kok tahu lah ambo dari dulu, kecek baliau, labiah paralu manuntuik ilmu agamo ko daripado ilmu pesawat ko. Ambo baraja ilmu agamo, kecek baliau. Nah, tapi itulah ibu bapak. Mangkonyo ilmu agamo ko lo, nanti kok ka manjadi apo anak-anak awak, Pak, Bu? Tingkek SMP, tingkek sanawiyah, tingkek aliyah tu, masuakan ka pondok pesantren lo, beko perguruan tingginyo kok kama ka pai. Lah ado modal dasar, lah ado pondasinyo. Apolagi awak barado di akhir zaman kini. Baagamo kini kecek Nabi sarupo manggagang baro. Manggagang baro, Pak. Tagok-tagok macik agamo ko, ibu-ibu, apak-apak, tabaka tangan. Awak campakan, tacampak agamo. Tapi pahala orang yang memegang agama ini dengan istiqamah di akhir zaman, samo pahalonyo, kata Rasulullah, dengan 50 urang sahabat. Ha, makonyo istiqamah awak, Pak. Ha, makonyo ka masuak kalompok ma awak? Kalompok urang bariman bertakwa, kalompok urang-urang kapia, atau kalompok urang-urang munafik? Di awak alainyo. Atau ciek ibu-ibu apak-apak, jago lidah. Kaduo, kato Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya, "Wa qadzafa hadza." Ruponyo siko jo baru manuduah urang, mampitanah urang. Urang ndak ado babuek doh, awak tuduah. Urang ndak ado babuek itu doh, awak fitnahnyo. Mengada-ada dengan berita-berita hoaks, dengan berita-berita bohong. Ha, tu makonyo ndak heran, Bapak, di akhir zaman itu akan terjadi, dan kini sadang terjadi. Ha, jadi dunia ko jan ibu kecek kawan se nan ado. Ado di dunia ko banyak lawan. Sia lawan awak, Pak? Tu mah duo, kapia ciek, munapiak ciek. Ha, makonyo ibu-ibu, apak-apak, jan jauah dari Allah. Taruih dakekan diri ka Allah. Tu makonyo tadi kito baco, "Ya Hayyu, Ya Qayyum, bi rahmatika astaghits, aslih li sya'ni, ya, wa la takilni ila nafsi tarfata ain." Ya Allah, jangan Engkau serahkan diriku ini kapado diri ambo ko walaupun sakajap mata. Jan sarahkan diri ambo ko kapado hawa napasu ambo sakijok mato. Itu yang didoakan oleh sia? Ya, di antaranya pemuda Ashabul Kahfi di dalam gua Angelos tu, ya, Maximilianus, doanyo di dalam guo tu, nyo mamintak ka Allah, "Ya Allah, sekiranya Engkau suruh aku untuk memilih, pertama memilih Engkau, kedua aku memilih diriku, aku pasti akan memilih Engkau, ya Allah. Kenapa? Ketika aku memilih Engkau, ya Allah, pasti aku akan selamat, karena Engkau akan jaga, Engkau pelihara, Engkau lindungi diriku. Tetapi ketika aku memilih diriku, ya Allah, aku tidak akan selamat, karena dalam diriku ada hawa nafsu dan syaitan." Makonyo jan jauah dari Allah. Jan jauah dari Allah. Dakekan diri awak ka Allah taruih. Ha, baa caro mandakekan diri awak ka Allah? Ha, ikolah hari Jumat. Di hari Jumat ini, ibu-ibu, apak-apak, sudah selesai membaca surah Al-Kahfi. Harus tu. Tu awak sampaikan ka keluarga awak. Ha, ya. Bara surah Al-Kahfi tu ayat saronyo, ibu apak? 100? 100? 110 ah. Ndak panjang doh, malakik sudah salasai. Ha, indak, Pak? Ha, co Al-Kahfi. Banyakan mambaco salawat Nabi. Banyakkan berdoa, apalagi menjelang waktu maghrib akan masuk. Naiakkan doa awak, mohon ka Allah, banyak istighfar. Wah, tu ibu-ibu, apak-apak. Di Masjidil Haram, di Masjid Nabawi, urang tadinyo banyak mambaco Al-Quran, tapi ketika akan masuk waktu maghrib, yo, umpamonyo masuk waktu maghrib 6.30, jam 6 tu ibu-ibu apak satangah jam tu nyo pagunokan mandoa. Banyakan doa. Awak ko ndak bisa salamaik jo amal ibadah awak, Pak, tapi tamasuak jo doa-doa. Doa pabanyak. Apalagi awak sudah berada di akhir zaman. Karano godaan-godaan awak banyak. Ya, nan manggaduah awak sambuah. Bara banyaknyo urang nan santiang-santiang, Pak, dek godaan dunia, Pak, batuka jadinyo. "Kalla bal tuhibbunal ajilah wa tadharunal akhirah, wujuhun yauma idzin nadirah, ila rabbiha nadhirah." Banyak urang ko terpesona dengan kehidupan dunia ko, Pak. Padahal Nabi mangecek, "Ketahuilah oleh kalian, dunia ko," kecek Nabi, ya, sia nan namuah mambali domba ketek cacat nan lah manjadi bangkai? Sia nan namuah mambali? Sia lo nan ka muah mambali, Pak? Kalau ndak muah mambali, perai, gratis. Sia nan ka namuah manarimo? Ibu diagiah urang bangkai lai namuah narimo? Pak lai namuah narimo? Kambiang mati, Pak, diagiah urang ka awak, lai muah? Nambah-nambah karajo sajo, Pak. Kambiang mati, lah jadi bangkai nyo agiah ka awak. Oh, kok katiko iduik diagiah urang, Pak? Oh, bakaja awak, yo. Katiko mati namuah. Lah manjadi bangkai. Kecek Nabi, "Ketahuilah oleh kalian semua, dunia ini lebih hina dari bangkai ko lai ko." Itu nan kalian kaja-kaja. Tapi awak di dunia ko harus melakukan yang terbaik. Ya, harus melakukan yang terbaik. Jadi sia sajo awak. Manjadi ayah dan ibu di rumah, manjadi orang tua yang terbaik. Itu ayat yang dibaco oleh ananda awak tadi, ibu apak, laruik awak tadi. Tu kecek Nabi Nuh kapado anak beliau, "Ya bunayyarkam ma'ana." Wahai anakku yang kusayangi, naiaklah ka ateh kapa ayah, nak. Ko banjir gadang, ndak tsunami lah mulai rupa, mulai tu. Sampai ka bukik, ka gunuang tu tinggi aia, Pak. Naiak ka ateh kapa ayah ko, nak, kecek baliau kapado anaknyo. Tapi kecek anak tadi, "Indak, Yah, ambo ka naiak ka tampek nan labiah tinggi tu, Yah." Ndak sampai di situ tu aia doh. Salasai mangecek, diguluang di galombang, mati anaknyo. Awak nan takuik, Pak. Awak diagiah anak tigo, diagiah anak limo, diagiah anak 10 di Allah Subhanahu Wa Taala. Awak nan khawatir nanti ibu-ibu apak-apak, di kampuang akhirat akan diminta pertanggungjawaban oleh Allah. Sudahkah kita jadikan anak kita menjadi anak yang soleh dan solihah? Apolagi semenjak hebatnyo tantangan-tantangan untuak anak-anak awak ko, ha. Ko luar biasa ko, Pak, Bu. Hebat tu, Pak. Dulu taranga jo ibu, tibo di rumah, apak di rumah, taranga jo anak awak ko, yo. Maloncek-loncek di ka gadang ati, ayah datang, apak datang, amak datang, ibu datang, ibu tibo. Kini lai ado je lai. Nyo dalam biliaknyo. Nyo dalam kamarnyo, apolai kamar tu ado lo pakai di ateh. Lah sibuk. Katiko ibu ka pai, katiko apak ka pai karajo lai, pai ka sawah, pai ka ladang, pai ka kantua, pai ka pasa, yo, awak ndak dilapeh di anak doh. Jadi, pai awak ndak dilapeh, pulang awak ndak dinanti. Ikolah musibah gadang bagi awak urang gaek kini, Pak, Bu. Samanjak ado iko. Iko ko, ibu-ibu, apak-apak, nan benda kecil tu, ya, itu salah satu di antaronyo nan mambuek manusia samakin jauah dari agamo, mambuek manusia ko samakin ndak berakhlaknyo kapado urang gaek. Ako teknologi itu makonyo dasarnyo dari iman tadi, Pak. Katiko iman lah ado, ado di situ untuk filternyo. Katiko ndak ado dadonyo punyo agamo, Masya Allah. Biasonyo rajin ka masajik, biasonyo rajin baco Quran, ya, yang nyo pun lah luar biasa pulo ilmunyo. Kini ibu-ibu apak-apak lah samanjak dek itu sajo nyo baraja-baraja ibu apak, kini lah baranti sakolah. Ka masajik indak lai, baco Quran indak lai. Umua 16 taun mintak babini. Jadi mangaratilah awak. Makonyo ibu-ibu, bapak-bapak, karano iko tantangan awak, tanyoi ka diri awak. Awak sabalun pulang, awak sabalun mati, Pak, kecek Nabi, "Idza mata ibnu Adam," apabilo mati, maningga anak Adam, taputuih sagalo-galonyo, kecuali tigo parkaro. Tu, nan partamo sakali, ilmin yuntafa'u bih, ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, sadaqatin jariyah, sedekah jariah. Nan katigo, waladin solihin yad'u lah, doa dari anak-anak yang soleh. Awak khawatir ilmu nan awak agiahan ka anak kok kurang lo, kok sadakah kurang pulo, lalu anak ndak lo terbina manjadi anak soleh, kiro-kiro a lai nan ka bisa mambantu awak? Nah, tu ibu bapak-bapak. Alah duo tadi ya. Wa qadzafa hadza, manuduah urang. Katigo lai. Ko sampai jam bara sabana, Pak, Bu? Ndak, ko hari Jumaik kini ko. Biaso sampai jam bara? Ha? Ndak, ko ado nan ka pai sekolah ke ko. Oh, Syuruq sampai jam bara, Pak? 40 ah? Masuak Syuruq salat lah, ya? Lai sapakaik? Sampai Syuruq salat. Salasai Syuruq, ya. Jadi, ibu-ibu apak, nan katigo lai. Iko penghancur amal, Pak, musti awak tahu. Rusak amal awaknyo. Sehinggo ndak ditarimo dek Allah. Nan katigo, kato Rasulullah, "Wa akala mala hadza." Jadi, iduiknyo di ateh dunia ko, Pak, dek ilmu agamonyo ndak ado, ataupun ado, tapi dek lah terpesona dengan dunia, halal segala cara. Ha, ya. H3S. Halal, haram, hantam saja. Ha, TST, talatak, santuang taruih. Ha, jadi ndak apo-apo matang sawah dinyo ko, Pak. Ha, jadi, ya, iko iduik kini ko, kecek Nabi, akan terjadi di akhir-akhir zaman, urang tentang masalah pitih, masalah arato, indak mempermasalahkan halal dan haramnyo. Urang nan pantiang banyaknyo. Urang nan pantiang cukuiknyo, tu nan dikajanyo dek urang. Ndak padulinyo doh, dari ma ko. Padahal nanti masalah arato ko di kampuang akhirat ditanya, "Min ainaktasabahu wa fima anfaqah?" Dari mana kamu dapatkan, lalu ke mana kamu belanjakan? Ha, dari ma ibu dapek? Dari ma apak dapek? Tu kama awak pagunoan. Jadilah seperti Utsman bin Affan, cerdas dalam beramal dan beribadah. Beliau lah maningga, Pak, tapi amal ibadah beliau sampai kini mengalir terus. Karano dek mambali sumua urang Yahudi. Dibalinyo sumua urang Yahudi tu, Pak, Bu. Kini mangalir amal ibadahnyo. Mangalir lo pitih baliau dalam rekening tu, ibu bapak-bapak, sampai kini jalan. Baliau lah ningga. Ha, dulu manjadi kebun-kebun korma, kini lah manjadi, yo, tampek-tampek urang akan umroh, urang haji, ha, mangalir pitihnyo taruih, iduik rekeningnyo. Urang lah maningga, pitih, ya, tapi pitihnyo jalan taruih. Ha, seperti ada juga, ya, baru-baru ko ibu bapak, seorang yang besok akan transaksi, rumah ko haragonyo 120 miliar. Ya. Ha, malam tu bamimpi, bamimpinyo di rumah tu nampak dinyo anak-anak pondok, yo, sadang mambaco Al-Quran, tasintaknyo, Pak, Bu. Apo makasuik mimpinyo ko? Ndak sanang atinyo sampai pagi hari. Pagi tu ibu-ibu bapak lah salasai salat subuah, ya, lansuang nyo carilah pondok. Ruponyo pondok nan nyo tamui tu saroman pulo dengan anak-anak nan ado dalam mimpinyo. Mako, transaksi yang akan dilangsungkan hari itu dibatalkannyo, lalu harago rumah nan 120 miliar di tampek nan elit tu, ibu bapak, disarahkannyo ka pondok. Ha, tu nyo, Pak. Dibaco jo Al-Quran ko di anak-anak santri, wah, mangalir. Buat solat tahajud, solat sunat, sajo amal mangalir. Ah, itu baru cerdas. Nah, jadi ndak sanang tu, makonyo mudah-mudahan ananda yang menjadi imam tadi, lah sabara kini, lah kuliah. Lah, mudah-mudahan ibu semakin banyak andaknyo. Banyak anak-anak yang dekat dengan Al-Quran, yang paham dengan agamo. Ha, sahinggo kini pun ibu bapak, niaik awak sabana lah sajak tahun 2000. Ha, kini disampaian dek Allah, ha, lah tagak lo pondok Al-Quran. Ndak banyak murid doh, 10 laki-laki, 10 padusi. Karano awak caliak pondok ibu-ibu bapak-bapak kan biaya mahal. Samantaro kini, yo, urang ka masuak pondok ko urang ndak bapitih sajo doh. Ha, kini ibu bapak, mudah-mudahan jauah awak dari ria, badoa, mudah-mudahan ikhlas awak untuak manolong anak-anak ko. Ndak mambayia anak doh, gratis, perai. 10 laki-laki, 10 padusi. Ha. Alhamdulillah lah bajalan 6 bulan. Awak ndak talalu targesa-gesa no, 6 bulan. Ha, jadi dalam satiok 2 bulan tamaik sajuz, satiok 2 bulan tamaik. Ha, kini lah masuak ka tigo juz. Jadi salamo lebih kurang 5 dan 6 tahun mereka hafal Al-Quran 30 juz. Insya Allah. Amin. Ya Rabbal. Ndak mambayia doh. Dari ma tu? Itulah daripada, ya, dermawan-dermawan. "Buya, ako saketek rezeki untuak anak pondok. Buya, ako saketek." Ado yang kirim. Ya, sesuailah dengan kemampuan. Bahkan mangirim talua sajo. Talua kan 50 tu. 50, dikirim talua. Jo minyak, nan bisa. Sesuai jo kemampuan. Alhamdulillah. Oh, tibo nan apo disampaikan malam. Buya, paralu dana. Lebih kurang kini untuak sabulan sajo, ibu bapak-bapak harus carian dana sadonyo. Bara? 16 juta 750 ah. Ha, ya ndak? Harus carian tu satiok bulan. Tapi alhamdulillah, ado-ado sajo rasaki anak-anak awak, anak yatim jo fakir miskin ko. Yakin awak. Ha, mulai jam 3.30, jam 4 tu mereka lah jago, lah tahajud. Ha, mulai kini ko nyo sadang tahfiz. Ha, beko masuak waktu syuruk, salat syuruk. Tu olahraga, jam 9 masuak lo liak. Ha, seperti itulah kegiatannyo taruih ibu bapak, alhamdulillah 6 bulan. Ndak ado pakai iko doh. Jadi, kalau awak tibo di pondok, ibu bapak tibo situ, alhamdulillah, lai batamu jo wajahnyo, alhamdulillah datang Buya, salam sadonyo. Ka pai awak, hati-hati di jalan Buya, alhamdulillah, ado awak mandapek, iko nan harus awak pertahankan di rumah awak masiang-masiang, Pak, Bu. Tapi samanjak iko ado, la ilaha illallah. Beko nan takuik ibu-ibu apak nyo lah hanyuik tu tabanam. Pinteh capek. Lah, lah tigo. An tigo tadi, hati-hatilah dalam masalah harta. Nan kaampek lai. Nan kaampek ibu-ibu apak-apak, ya. Wa daraba hadza. Ha. Daraba tu kan memukul, mandatangkan kesusahan, manyusahan urang tu. Awak iduik ko kalau dapek, Pak, yassiru, wala tu'assiru, basyiru, wala tunaffiru. Ya, mudahan urusan urang, jan dipasulik-sulik. Ya, gembirakan urang, jan dibuek urang sadiah, jan buek urang ketakutan. Gambirakan urang, jan cameh urang, jan takuik-takuik urang. Tu kecek Rasulullah. Aku ibu-ibu apa yang terjadi? Inilah yang musti banyak mengevaluasi. Mako sebagai orang yang beriman dan bertakwa, awak tersenyum pulo katiko datang ujian-ujian. Kenapa? Karena Rasul katakan, setiap Allah ko mencintai hamba-hambanya, Allah akan agiahkan ujian kepadonyo. Mudah-mudahan iko bantuak cintonyo Allah ka awak. Amin. Ya Rabbal. Terakhir, nomor 5. Nomor 5, wasafaka dama hadza. Mereka dengan mudah saja untuk menghilangkan nyawa orang, menumpahkan darah orang, maambiak nyawa orang. Ha, ko bahayo ko. Ha, itulah yang dapek disampaikan. Alah masuak wakatu, ya. Ha, sampai situlah dulu, ibu bapak. Berdoa awak, mudah-mudahan amal ibadah kita diterima di sisi Allah, menjadi amal soleh, penolong kita dalam kehidupan dunia dan akhirat. Amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih banyak atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.